ভূমি সংৰক্ষণ বিভাগত নিযুক্তিৰ সন্দৰ্ভত খেলিমেলি। স্থানীয় যুৱক যুৱতীক বঞ্চিত কৰি জিলাৰ বহিৰাগত যুৱকক নিযুক্তিৰ অভিযোগ কাৰ্বি ছাত্ৰ নেতৃত্বৰ। লুম্বাজং খণ্ড উন্নয়ন খণ্ডত অধীনত IAY আঁচনিকে ধৰি বিভিন্ন আঁচনি ৰূপায়ণৰ নামত বিভাগীয় বিষয়া কৰ্মচাৰী অবাধ ধন লুণ্ঠনৰ অভিযোগ কাটছাৰ। অৱশেষত ছাত্ৰ নেতৃত্বৰ হাতত জুলুঙাৰ মেকুৰী। কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি এলেকা বিক্ৰীৰ বাবে জোখমাখ কৰি থকা অৱস্থাত হাতে লোতে ধৰে ডিফুৰ দুই মণ্ডল। নমস্কাৰ, অসমীয়া প্ৰাইম টাইম বাতৰিত মই পৰশজ্যোতি শৰ্মাই স্বাগতম জনাইছোঁ। এতিয়া আগবাঢ়িছোঁ প্ৰথমটো বাতৰিলৈ। আজি চাৰিওফালে চাকৰি মহঙা চলিছে। এনে সময়তে কাৰ্বি আংলঙৰ যুৱক যুৱতীসকলক বঞ্চিত কৰি কাৰ্বি আংলং বাহিৰৰ যুৱক এজনক অগ্ৰাধিকাৰ দি নিযুক্তি দিয়া কাৰ্যত কাৰ্বি স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ বিভাগীয় কাৰ্যবাহী সদস্য মাধুৰ্য ঢেকিয়াল ফুকনৰ ওপৰত খড়্গহস্ত হৈছে কাৰ্বি ছাত্ৰ নেতৃত্বৰ। কাৰ্বি আংলঙৰ স্থানীয় যুৱক যুৱতীৰ মুখৰ ভাত কাঢ়ি চমজাই দিয়া হ'ল অসমৰ অন্য জিলাৰ যুৱকক। KSA Lumding ৰোডস্থিত নিজা কাৰ্যালয়ত অনুষ্ঠিত এক সংবাদমেলযোগে কাৰ্বি ছাত্ৰ নেতৃত্বই এইদৰে কাৰ্বি স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ বিভাগীয় কাৰ্যবাহী সদস্য অবিবেচকী কাণ্ডত গভীৰ ক্ষোভ আৰু দুখ প্ৰকাশ কৰে। সংবাদমেলত সদৰি কৰে যে যোৱা 2016 চনত 23 নৱেম্বৰত প্ৰকাশ কৰা কাৰ্বি আংলং জিলা ভূমি সংৰক্ষণ বিভাগত এক বিভাগীয় বিজ্ঞাপন যোগে ক্ষেত্ৰীয় কৰ্মী, মালি, চকীদাৰী পদ খালী হোৱা দেখুৱাই আবেদন পত্ৰ বিচৰা হয়। সেইমতে হাজাৰ হাজাৰ সংখ্যাত জিলাখনৰ নিবনুৱাসকলে পদকেইটাৰ বাবে আবেদন পত্ৰ জমা দিলে। কিন্তু মূৰকত ক্ষেত্ৰীয় কৰ্মীৰ পদৰ বাবে স্থানীয় প্ৰাৰ্থীসকলক বঞ্চিত কৰি সুদূৰ নলবাৰীৰ যুৱকক নিযুক্তি দিলে। পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং আৰু বিভাগীয় কাৰ্যবাহী সদস্য মাধুৰ্য ঢেকিয়াল ফুকনে এইদৰে স্থানীয় প্ৰাৰ্থীক বঞ্চিত কৰি ইতিমধ্যে নিযুক্তি দিয়া নলবাৰীৰ মনোজ কুমাৰ ৰাভাক অচিৰে উক্ত পদৰ চাকৰি কৰ্তন কৰি জিলাখনৰ খিলঞ্জীয়া শিক্ষিত যুৱক বা যুৱতীক দি দিয়াৰ বাবে দাবী তুলিছে ছাত্ৰ নেতৃত্বই। Karbi Lo Charli Asong pen nangtum channel hoi pen Karbi Anglong a CEM Tuliram Ronghang aphan itum pavai dak pen kepachini abang lapuson henlo. Jo alangli Karbi Anglong along kethurmi kethe kere ariso jangno apharlo chojordet pen apharlo kachojor aputhak apot alangli diya chohangvek nangji. Lapen labangso non Manoj Kumar Rabha jitu illegally pen ke appointment longlong adim abangke prapjin pen interview puthot call thusi Karbi Anglong ariso ejang aphan puthot labangso third grade soil conservation along palutvek nangji pusi nelitum ahin pen nangtum hoi pen itum pachini ponlo. উল্লেখ্য, সংবাদমেলত KSAৰ প্ৰাক্তন সভাপতি লাইচেন ইংলেং, KSAৰ সভাপতি চিমিয়ন ৰংফাৰকে ধৰি কেইবাগৰাকী ছাত্ৰ নেতাসকলে উপস্থিত থাকে। মঙল ইংহিৰ ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। সীমাহীন দুৰ্নীতিৰ অভিযোগেৰে অভিযুক্ত লুম্বাজং খণ্ড উন্নয়নৰ বিভাগীয় কাৰ্যালয়। কাটছাই নিজৰ কাৰ্যালয়ত অনুষ্ঠিত কৰা এক সংবাদমেলত সদৰি কৰে যে বিগত কেইবাবছৰ ধৰি খণ্ড উন্নয়নৰ বিভাগীয় বিষয়া কৰ্মচাৰী তথা ঠিকাদাৰে কোটি কোটি ধন লুণ্ঠন কৰিছে বিভিন্ন চৰকাৰী আঁচনি ৰূপায়ণৰ নামত। বিগত 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2018 বৰ্ষৰ ভিতৰত লাংমিলি এলেকাকে ধৰি বিভাগীয় খণ্ডৰ অধীনত চাৰিটা পৰিষদীয় এলেকাত ইন্দিৰা আৱাস যোজনাৰ নামত দুখীয়া হিতাধিকাৰীসকলৰ নামত প্ৰায় 500 পৰিয়ালৰ বাবে বাসগৃহ সাজি দিয়াৰ নামত কেৱল ধন লুণ্ঠন কৰা বুলি অভিযোগ কৰে কাটছাৰ নেতৃত্বই। কাটছাই দাবী কৰিছে যে বিভাগীয় বিষয়া কৰ্মীসকলে কামৰ তদাৰকীৰ নামত কেৱল পৰিদৰ্শন কৰি দায়িত্ব সামৰিলে নহ'ব। এই 500 পৰিয়ালৰ বাসগৃহ নিৰ্মাণৰ বাবে ধাৰ্য কৰা সৰ্বমুঠ 3 কোটি 70 লাখ টকাৰ বিনিময়ত শীঘ্ৰে নিৰ্মাণ সম্পূৰ্ণ কৰাৰ দাবী তুলিছে আৰু এইসমূহ কাম সম্পন্ন কৰাৰ বাবে বিভাগীয় বিষয়া তথা কৰ্মচাৰীয়ে লিখিত প্ৰতিশ্ৰুতি কাটছাক দিব লাগিব, অন্যথা কাটছাই আইনৰ আশ্ৰয় ল'ব অথবা এইসমূহৰ ওপৰত CBI তদন্তৰ বাবে যথাবিহিত প্ৰক্ৰিয়া ল'ব বুলি সংবাদ মেলত হুংকাৰ দিয়ে কাটছাৰ নেতৃত্বই। Sai hem along itum press meet kepado mate je Lumbajong block along hem ketangte alamki aputhak pini pherangke amei kepha alamthe nelitum KATSSA ahin pen kipupon kangtung ba je rat aphan kapachini kangtung alamthe lapu helo. Si patumi apor je KATSSA pen keklem ponbom IAY ahem ketangte alam ke. Aphrangsi KATSSA hamphang ahin pen IAY, PMAYG aputhak Lumbajong Block a BDO lapen ari asangho atum Langmili along hemso ketangtedet aputhak kahumri dam ba kelang dam, kelang kachari dam thek apot alangtum aphan KATSSA ahin pen aphrangsi alangtum aphan kachoro pilo. Nelitum ahin pen, KATSSA ahin pen alanglitum aphan puthot kachiningri thu kangtung alamthe ke lapu helo je block atum memen ba alangtum kachematha cheroktok pen ke kahumri dam apot ke ba kechelang dam thek apot nelitum ahin pen chorolo. Voiphit sitame alanglitum aphan sodak pen kachiningri thu lethot alam abangke je block abutung atum, BDO lapen engineer lapen gram sevok atum ba kethe keding atum, kethe kere atum kelang dam kahumri dam chot abangke nelitum KATSSA hamphang asong ahin pen abangke nelitum ning kangsamse mate chikroi thekthe pu abangsi nelitum ningje ponji. Athema kahumri dam chot, kelang dam chot anvetji le putangte nelitum abangke kroi thekthe. Lasi alanglitum aphan nelitum ahin pen kachiningri kangtung abangke ahem si ketangte apotsi jitu ketangte ahem an abangke block along keklem pon, kachepahemphu pon abangphu abangphi atum ketangte ahem an chepangtheksi chikim cherang chepatang pon nangji. Lake nelitum KATSSA ahin pen akemang ponthip lapen chesong ponthip akemanglo. Hem abang alanglitum kepatang ponji aphan ba kechepatang pon thekji aphansi nelitum ahin pen ke sodak pen alanglitum aphan kadabi mate kachiningri alamthe kipu pon kangtung. Lasi labangso aputhak nelitum ethe thini rat aphan kethan kangtung, kachini kangtung abangke lapu helo je nelitum KATSSA hamphang asong pen rong rup arlo hem ketangte, rit ketangte pu alam ke penang an ajir keding 2012 pen ba 2010 pen ahem ketangte non pu an penang an labangso alam kachihung dolo, karjulong dolo. Sitame nelitum ahok ma ahok he ma pangthek thekthe. Lasi kedamtang 2017 November tarik 15 arni along pen nelitum rong rup arlo KATSSA hamphang asong atum kachepiduk abangphu bangphi atum rong rup arlo ri lang tarlip damlo. Lasonsi theklonglo. Lasi rat atum kachethan ateng pen ahoklo pu abangsi nelitum. Pankaj Dekar report, KAT News. Nagaland Karbi Anglong সীমান্ত এলেকাত প্ৰায় বেআইনীভাৱে কাৰ্বি ভূমি নগা লোকক বিক্ৰী খবৰ ওলাই থাকে। এই ধৰণে ভূমি বিক্ৰী কাম কাৰ্বি আংলং ভূমি আৰু ৰাজহ বিভাগে কেনেদৰে সম্পাদন কৰা হয় তাক লৈ এক প্ৰকাৰৰ উৰহী গছৰ ওৰ নপৰাৰ দৰে কথা হৈ আহিছে। যদিও শেহতীয়াকৈ একাংশ ছাত্ৰ নেতৃত্বৰ হাতত হাতেলোটে ধৰা খাইছে জুলুঙাৰ মেকুৰী। চাওঁ আহক এই প্ৰতিবেদন। বোকাজান মহকুমাৰ অন্তৰ্গত পৰিষদীয় 21 নং বৰজান এলেকাৰ কাৰাগাঁও। এই কাৰাগাঁও এলেকাৰ কিছু অংশ ভূমি সন্দেহযুক্ত বহিৰা লোকক বিক্ৰীৰ বাবে গোপনে ফিটাৰে ভূমিৰ জোখমাপ লৈ থকা অৱস্থাত হাতে লোটে ধৰে KSA আৰু KSYCৰ ছাত্ৰ নেতৃত্বই। গোপন সূত্ৰৰ পম খেদি 7 এপ্ৰিলৰ পুৱা কাৰাগাঁও ব্লক 4 তথা বালিজান এলেকাত এক বহিৰাগতক মাটি বিক্ৰীৰ উদ্দেশ্যে এজেণ্টৰূপী দুই দালাল বিপুল ৰয় আৰু বাপন শৰ্মাৰ উদ্যোগত ডিফুৰ পৰা দুই মণ্ডল বিশ্বাস দৈমাৰী আৰু ৰূপৰাম হাচনুৱে ফিটাৰে নিৰ্দিষ্ট মাটি জুখি থকা অৱস্থাত ছাত্ৰ নেতৃত্বসকলে উক্ত স্থানত উপস্থিত হৈ হাতে লোটে ধৰা পেলাবলৈ সক্ষম হয়। Aphuthak ke, la nelitum alongle, neli kachorai pon alongle, neli obi kethom lo ladak kedo. Obi kethom hon phusar kai pensi kedo, hitan neli kedo ajoine ajak ta pinchong thekthedetlo, neli patta chaka ja chikuri thekthedetlo, tangka poisa kedo ajoine kave ajoine neli thang chinidunde ajoine pensi ho kimi armen ho ta neli chetong longle. Mi armen ho sitame Neli bang kave aphisi mo amuk arni si punji pu amat anke angbong pundetlo. Anke neli hidi arai sitame, hidi arai sitame anke longle cherai longledetlo bang. Ekdom amet nangpasun sor nangpasun sorlo, Karbi amen saide pusi neliphan hongso neli bihek lang, Karbi amen saide pusi neliphan pulo, Karbi amen kali non ke bang. Hubong long komaman. লগে লগে ছাত্ৰ নেতৃত্বই স্থানীয় কেইবাজন ব্যক্তিৰ উপস্থিতিত ভূমি জোখ মাপৰ কাম সিমানতে স্থগিত কৰি দিয়ে। উল্লেখ্য, কাৰাগাঁও, লাহৰিজান, খটখটি এলেকাৰ বিশাল অংশৰ ভূমি নাগালেণ্ডৰ নগাসকলে এইদৰে বিপুল ৰয় আৰু বাপন শৰ্মাৰ দৰে একাংশ দালালৰ সহযোগত কাষৰীয়া ৰাজ্যৰ নাগালেণ্ডৰ নগাসকলে বিপুল অৰ্থ দেখুৱাই কিনি লয় আৰু এইদৰে 80% ভূমি নগাৰ হাতলৈ গৈ আছে কাৰ্বি ভূমি যোৱা দীৰ্ঘদিন ধৰি। 1 লাখ টকা বিনিময়ত বিক্ৰী কৰিবলৈ ওলোৱা উক্ত ভূমিভাগ সদ্যহতে ৰক্ষা পৰিলেও এনে দুষ্কাৰ্য আন আন দালালৰ হাতেৰে নঘটিব তাৰ কি ঠিক। কিন্তু এই ক্ষেত্ৰত উনুকিয়াবই লাগিব যে এনেধৰণৰ কাৰ্যত সদায় কাৰ্বিসকলৰ নামহে উচ্চাৰণ হয়। যদিও শেহতীয়াকৈ এই ঘটনাই কিছু পৃথকভাৱে চালি-জাৰি চোৱাৰ প্ৰয়োজন আহি পৰিছে। তাৎপৰ্যপূৰ্ণভাৱে এইসমূহ বেআইনীভাৱে বিভাগীয় মণ্ডলৰ SK আৰু মণ্ডলসকলৰ ভূমিকাক সন্দেহ কৰিছে একাংশ সচেতন লোকে। আমিতো এইটো মাটি, নিজৰ মাটি, লোৱা মাটিহে এই কিবা চাবলৈ আহিছিলে। কাৰ মাটি হয়? কাৰ নামত আছে? মোৰ নামত থকা। আপোনাৰ নামত? হয়। আপুনি মাতিছে নেকি তেখেতক? হয়, মই কৈছিলোঁ, মানে, অলপ জুখি কিনা মোৰ কিমান নিচিনা মাটি হ'ব, ইমানটো অলপ ওলাই দিয়ক। ক'ৰ পৰা আহিছে আপুনি? ডিফুৰ পৰা আহিছে নেকি? হয়, ডিফু। পাট্টা আহিছে। অ। আপোনাৰ কি ডিগ্ৰী? মণ্ডল অফিচৰ পৰা, ৰেভিনিউ অফিচৰ পৰা? হয়, মই মানে SM কাম কৰোঁ। এইটো, নিজে মাটি মোৰ ককাইটো দান দি দিছিল মোকে, চকু আন্ধা আছিলে, সেইকাৰণে মইহে চোৱা চিতা কৰিব লাগে। কিমান আছে বুলি কৈছে ইয়াত মাটি? মাটিটো তাতে KSA আৰু KSYCৰ নেতৃত্বসকলৰ নেতৃত্বত এইদৰে বেআইনী কাৰ্য কৰি থকা অৱস্থাত ধৰা পেলাই কম সংখ্যক হ'লেও জুলুঙাৰ মেকুৰী ধৰিলে। যদিও এতিয়া এই মেকুৰীসকলৰ ডিঙিত টিলিঙা কোনে আঁৰিব? অথবা কাৰ্বি পৰিষদত তুলিৰাম ৰংহাং নেতৃত্বাধীন BJP চৰকাৰে এই ক্ষেত্ৰত কি ভূমিকা পালন কৰিব, সেয়া অনাগত দিনবোৰতহে হ'ব লক্ষণীয়। Ijan havar along aron re pen longle keparlo aphan kapor-iji pu pen dak Mondol, Diphu circle under pen Mondol atum vangsi labangso asai along kacherapdun theklongsi nelitum KSA Balijan aro lapen ke KSA Bokajan Regional Committee atum chelangsi labangso kaparlo along nelitum khangdunlo. Sitame neli isi sodak alam kapachini kangtung abang ke labangso asai non pini arni pen chot kalilo, ajak dingklui aphrang pen circle office pen kacherapdun kedo ajoine si a hectare hectare alongle Karbi atum alongle chepangbonanglo. Lasi labangso asai keklemdun along, labangso asai keklemdun kacherapdun along a Mondol SK punoi maduk punoi sitame alanglitum aphan sodak pen nelitum asong pen ingsai ponji. Lapen ke labangso along lahai alongle along kejor kachonghu mate kaparlo chonghu kacherapdun mane Babul Roy pu abangphu ason lapen ke Bapon pu amonit ason atum kacherapdun do. Lasi alanglitum aphan nelitum non kevangjilang arni pen an abang ke nelitum alanglitum aphan ingsai ponji, sodak pen ingsai ponji. Lapen ke ko-an kaparlo tang alongle sitame nelitum chepajok ponji pu alamthe chipi pensi neli nanglitum aphan pherangke aphan ma lamthe la ponsi pachindun iklo. Anand Terangor report, KAT News. Karbi Anglong পৰিষদীয় চৰকাৰে ঘোষিত 6 এপ্ৰিলত প্ৰত্যেকবাৰে উদযাপিত কৰি অহাৰ দৰে এইবাৰো সমগ্ৰ কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন ঠাইত সতে সংগতি ৰাখি উমৰাংচু নদী উপত্যকাত উলহ মালহেৰে উদযাপন কৰিলে 25 সংখ্যক অক্ৰেপু সমাৰোহ, য'ত কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও কাৰ্বিসকলে মিলিজুলি ৰূপায়িত কৰিলে এই উৎসৱ। এয়া উমৰাংচু নদীৰ বহল শিলাময় উপত্যকা, য'ত কাৰ্বিসকলৰ পৰম্পৰাগত উৎসৱ অক্ৰেপু অৰ্থাৎ মাছ ধৰা উৎসৱ চলি আছে। এই উৎসৱটি ইয়াত ৰূপায়ণ কৰি অহা দিনৰে পৰা এইবাৰ 25 বছৰ পূৰ্ণ হৈছে। সেয়েহে এইবাৰ ৰূপালী জয়ন্তী বৰ্ষ উদযাপনো হৈছে মাছ ধৰা উৎসৱটিৰ। লক্ষণীয়ভাৱে বোকাজান বিধানসভাৰ প্ৰাক্তন বিধায়ক ক্লেনডুন ইংতিৰ উদ্যোগত আয়োজিত এই ৰূপালী জয়ন্তী বৰ্ষৰ অক্ৰেপু উৎসৱত ডিমা হাছাও আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ হাজাৰ হাজাৰ যুৱক যুৱতীসকলে এই অঞ্চললৈ হিলদুল ভাঙি অহা পৰিলক্ষিত হৈছে। প্ৰাক্তন বিধায়কগৰাকীৰ লগতে কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ প্ৰাক্তন সভাপতি সাৰ্থে কামচাও অংশ লয়। উল্লেখ্য, মাছ ধৰা কাৰ্যটি আৰম্ভ কৰাৰ আগতে পুৰোহিতৰ দ্বাৰা পৰম্পৰাগত বিধি বিধান সম্পন্ন কৰিছে। Karbi akhei, ladak isi khei kangthim, labangso Karbi akhei atum hako pen sitame lason ningkan asek, mate ningkan asek ajang pen langroi langjeng along ok kiri lapuson, ning arong aje pen ok kiri lapuson do. Labangso ok kiri asai angdeng abangke hako pen si nangkroilo pen ke lake phusar phisur angthun si vangbomlo. Labangso vangbom pen ahut isi isi sorkar atum labangso ok kephru arni abang Jangmipo niphai throk arni pathekdet pen aphi pining aningkan sitame labangso niphai throk arni along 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 ok kephru padopon. Labangso ok kephru padopon Dima Hasao along kedo Karbi atum, Dima Hasao along kedo Karbi arat atum ta chepeng pensi ladak Kopili aroi along Karchak pu adim along ok nangphrulo. Labangso ok kephru along pini ladak kopai keme pen Karbi Anglong along ex MLA Klengdun Ingti alangli akehai Klengdun Ingti sitame dak do, lasi alangliphan neli isi hini alam si arjuponji labangso ok kephru along pen alangli Karbi arat aphan kopisi hirjume pajirponji ma lapen ke kevangjilang arni koposonsi Karbi Anglong District Council la sorkar mate state government atum sitame laso ok kephru aphan aman apeng kipipon thekji ma labangso aphuthak alangli kopisi ningjeponji ma alangliphan arjupon sinang. Aphrangsi nangliphan neli kardom pajirlo. Lasi pini nangli ladak ok kephru, labangso Karbi ok kephru along vang pen nangli Karbi arat aphan ba kopisi pachini kangji? Mane la pini dak ke la Karbi ok kephru abang ke lake isi Karbi atum atum jutanglo. Lasi itum abang ke chiti nangji, lasi neli ta chorolo dak Dima Hasao along kedo Arleng atum ta neliphan nangkehanglo, nangchophalo, lasi neli ta vangjilo. Anke nening chorolo dak Dima Hasao Karbi atum ta latum jutang abang chepangremomlo. Anke labang ke mo-an aphi ta itum la future generation ardo nangji pu labang ke neli abang chorolo. Labangso ok kephru along pen Karbi akhei aphan nangli ako pisi ahirjume pajirponji? Lalo po, Karbi akhei ke lalo lake itum ajutang labang ke, itum abang ke chelang nangpo labang ke. Labang ke itum abang ke kita chitim nanglo. Lasi nelitum abang ke sorkar puno ajak puno labang ke itum abang ke support nangpo laso jutang abang ke. Lasi neli ta dak vangjilo, labang ke neli ta dak ke laso pini dak jutang along ke neli dodunpo, lake mane lake future ta dodunpo lo labang ke. Pini ason son along ke Karbi Anglong along ke isi holiday asonsi do nangji pulo, council pen holiday bi nangji lasi. Labangso holiday kebiji aphan MLA akehai Ingti Sangho pen kopisi pachini tekang sorkar aphan labang neli aphuthak isi alam si arjuponpo. Si labang ke itum abang neli ahin pen itum abang chingvaipo Congress itum council ahin pen, itum committee ahin pen, East pen, West pen punoi, dak Dima Hasao pen punoi, ilitum abang chingvai-et pen itum isi abang memorandum pi-unpo labang ke, sorkar atum aphan, dak council atum aphan, kidak do nangpo labang isung dabi abang itum chingvai-ipo. আৰু বিধান সম্পন্ন কৰাৰ পিছতে এই 25 সংখ্যক অক্ৰেপু অনুষ্ঠানত মহা আনন্দৰে বিভিন্ন কাৰ্যসূচীত অংশ লৈছে দুই পাৰ্বত্য জিলাৰ কণ কণ শিশুৰ পৰা যুৱক যুৱতী, আৱাল বৃদ্ধ বনিতাসকলে। Putang ta lake ani PSO pu nangchelangdun, lasonsi aphrang ahut ke okorjang atum sitame chethan than lasi. Nanglitum ani PSO pu nangchelangdun ma mate ok phrang atum? Ok longlo ma? Hajar le chethan sitame ahokpet alam abang ke ladak ke chinidak alamthe abang ke lahelo alangli pang lep si vang pusi lake ok phru kali ani PSO pusi nangchelangdunlo. Pura sa si konon dolang inut ingjir alangliphan ta arjupo nangli ke pike pini ke ladak Umrong aroi along ok phru nangkedun, kopai nangchelangdun ma mate ni PSO pu nangchelangdun? Ning ke festive ma dini lasi ok phru nangdun. Ok phru nangdun. Ok longlo ma? Ok ke theklong lang pada. Theklong lang di. Te kopai abang avedet le? Avedet. Nangli ok keri sunlo ma langroi along? Sunse lang. Sunse lang. Te ok sun langroi along sunse pute koson ok long puke? Langdunpo pulo, lapu an. Oh. Bang ke nem sita. Kopai le dote longji ok kethe, kora le dota longji ok kethe. Labangso aning kachethe pensi pini nimarli atum sitame ok phru nangdunlo lapen. খেৰণিৰ পৰা বীৰেন ইংহিৰ ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। সময় হৈছে এটি চমু বাণিজ্যিক বিৰতিৰ। Jubu Sports Restaurant Lounge, HRSJ Complex, second floor, Dharamnala Road, Diphu, Karbi Anglong. the first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, tattoo inject, jam pad, and pool game where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubu Sports Resto Lounge. For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. A historical decision taken by Delhi factory owners. Leggings, girls pajama, full patiala and semi patiala salwar, Afghani pajama, ladies nighties, jegging, palazzo, long and short top, palazzo pant, pure cotton kurtis, girls t-shirt, collar and round neck men's t-shirt, men's shirt, men's track pant, kids shirt and t-shirt, kids pajama, choosing from this item rupees 100 to 350 only. The reasons behind the decision are downtrodden market trend, immediate stock clearing to pay out the financer earlier, et cetera. Lots of variety of cotton, chiffon, chanderi, georgette and rayon kurtis from Kolkata, Surat, Ahmedabad and Jaipur are available at the range of rupees 450 to 850 only. Branded jeans for ladies and gents, men's cotton trousers, men's track pant and kids. For both boys and girls, jeans from lots of item, only at rupees 450 to 850. Sale only for 4 days, that is 6th to 9th of April 2018 at Marwari Viva Bhavan. For more details, contact 8955774747. Please make your visit in AL Exotic Showroom. It's time to replenish your garden with different kinds of exotic plants. Various kinds of exotic plants, PE pots, gift items, and more accessories for both indoor and outdoor are available here. AL Exotic Showroom near SR Petrol Pump, Diphu, Karbi Anglong. কাঞ্চ, Assam Hill Small Industries Development Corporation লিমিটেডৰ পৰা ঘৰত নিত্য প্ৰয়োজনীয় সামগ্ৰীসমূহ আপোনালোকৰ বাবে সাজু কৰা হৈছে। নিত্য প্ৰয়োজনীয় বিবিধ ৰস, ফলৰ ৰস বজাৰৰ দোকানে দোকানে পাব। বিশুদ্ধ খোৱা পানী, আমৰ ৰস, কমলাৰ ৰস, সৰিয়হৰ তেল, হালধিৰ গুড়ি, আমলখিৰ আচাৰ, চিত্ৰনলা, গাজ টেঙা ইত্যাদি অধিক মাত্ৰাত দোকানত পাব। Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. বিৰতিৰ পিছত পুনৰ বাতৰি মজিয়াত। ৰাজ্যৰ প্ৰান্তে প্ৰান্তে চলিছে এতিয়া হেঁপাহৰ ৰঙালী বিহু আদৰাৰ ব্যাপক প্ৰস্তুতি। পিছ ৰোৱা নাই ৰাজ্যৰ পাহাৰীয়া জিলা কাৰ্বি আংলঙো। পাকঘৰৰ ব্যস্ততাকো এশৰীয়া কৰি কাৰ্বি আংলঙৰ বকলীয়াঘাটৰ বোৱাৰীসকল এতিয়া অহৰ্নিশে ব্যস্ত জেং বিহুৰ আখৰাত। পদূলি মুখত বহাগ, হেঁপাহৰ বহাগক আদৰাৰ ব্যাপক প্ৰস্তুতি সৰ্বত্ৰে। পিছ পৰি ৰোৱা নাই কাৰ্বি আংলঙো। হয়, ৰাজ্যৰ প্ৰান্তে প্ৰান্তে চলিছে এতিয়া হেঁপাহৰ বহাগক আদৰাৰ প্ৰস্তুতি। সমান্তৰালকৈ ঠায়ে ঠায়ে চলিছে আখৰা। এই দৃশ্য পাহাৰীয়া জিলা কাৰ্বি আংলঙৰ। কাৰ্বি আংলঙৰ বকলীয়াঘাটত এইদৰেই এতিয়া আখৰাত ব্যস্ত বোৱাৰীসকল। বকলীয়াঘাটৰ বৰদৈচিলা জেং বিহু দলটিয়ে এইদৰে নৈসৰ্গিক পৰিৱেশত অহৰ্নিশে চলাইছে জেং বিহুৰ আখৰা। মুঠতে এওঁলোক এতিয়া গছ তলত আখৰা। মুঠতে এওঁলোক এতিয়া সাজু হৈছে ৰাজ্যৰ ভিন্ন মঞ্চৰ বাবে। বকলীয়াঘাটৰ বৰদৈচিলা জেং বিহু দলৰ আখৰা কৰি আছো আমি। আমি এইবাৰ মানে আমাৰ বহাগৰ বিহু, আগন্তুক বহাগৰ বিহু উপলক্ষে এইদৰে আমি বৰদৈচিলা জেং বিহু দলে প্ৰস্তুতি চলাই আছো। আৰু আমি আশা ৰাখিছো যে আমি এইদৰে এই দলটো লৈ ৰাজ্যৰ বিভিন্ন প্ৰান্তলৈ যাতে যাব পাৰো, তাৰ বাবে আমি তেনেকে প্ৰস্তুতি চলাইছো। আৰু এতিয়া আমাৰ প্ৰস্তুতি চলিয়ে আছে, এয়া আচলতে আমাৰ আৰম্ভণিহে। বৰদৈচিলা জেং বিহু দল, আমি এইটো 2006 মানৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আছো। ইয়াৰ আগতো আমাৰ এই গ্ৰুপটো আছিলে, কিন্তু আমি তেতিয়া এইটো গ্ৰুপ লৈ থকা নাছিলো, আমি বেলেগ গ্ৰুপ লৈ পেলাই কৰিছিলো। কিন্তু এতিয়া আমি মানে উঠি অহা যিখিনি ছোৱালী আছে, মানে বোৱাৰী উঠি অহা, তেওঁলোকক লৈ পেলাই আমি এতিয়া মানে এইটো প্ৰস্তুতি এটা চলাইছো, যাতে উঠি অহাখিনিও মানে শিকিব পাৰে, এইটো আমি আশা ৰাখিছো। আখৰা চলাইছো। আৰু লগতে আমি এইবাৰ ভাবিলো, আমি সদায় মানে আমাৰ এই ভৈয়াম অঞ্চলত আমি কৰি থাকো, বকলীয়াঘাটৰ ঠিক আশে পাশে। এইবাৰ আমি ভাবিলো, আমাৰ পাহাৰ ভৈয়ামৰ সম্প্ৰীতি এটা আছে, সেইকাৰণে আমি আপোনাৰ এইডোখৰ বিংবং এৰিয়া বুলি কয়, একদম পাহাৰৰ মাজৰ ঠাই এইডোখৰ। এইডোখৰতে আছে আপোনাৰ চিমুৱেল হানছে গাঁও এখন আছে। গতিকে আমি ভাবিলো ইয়াৰ মানুহখিনিও মানে এইখিনি চাওক, তেওঁলোকেও মানে আশা কৰে। গতিকে সেই ভাবি আমি ভাবিছো এইবাৰ চবে আমি হেৰি। বিহু বুলিলে ডেকা সকলো বলিয়া, এয়াই তাৰ উদাহৰণ। ঘৰুৱা নানান ব্যস্ততাটো একাষৰীয়া কৰি এতিয়া এওঁলোক ব্যস্ত গছ তলত আখৰা। হাওৰাঘাটৰ পৰা গৌতম চন্দৰ ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। স্বচ্ছ ভাৰত অভিযানৰ গ্ৰামীণ আঁচনিৰ অধীনত ৰাজ্যৰ লগতে কাৰ্বি আংলঙতো জিলা জনস্বাস্থ্য কাৰিকৰী বিভাগৰ অধীনত কেইবা ঠাইত প্ৰস্ৰাৱ শৌচাগাৰ নিৰ্মাণৰ কাৰ্যসূচী গ্ৰহণ কৰা হৈছে। পৰিষদীয় নমাটি সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত দেনগাঁওস্থিত জলসিঞ্চন বিভাগৰ পৰিদৰ্শন বাংলোত অনুষ্ঠিত হয় এখনি সজাগতা সভা। কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ উপাধ্যক্ষ ৰিতেশ ইংহিৰ পৌৰোহিত্যত অঞ্চলটোৰ কেইবাটাও বেচৰকাৰী সংগঠন আৰু আত্মসহায়ক গোটক লৈ এখনি সজাগতা সভা অনুষ্ঠিত হয়। সজাগতা সভাখনিত এই আঁচনি ৰূপায়ণৰ ক্ষেত্ৰত পালন কৰিবলগীয়া বিষয়সমূহৰ ওপৰত আলোচনা বিলোচনা কৰে। উল্লেখ্য, এই সভাত বিভাগীয় কৰ্মচাৰীৰ লগতে ঠিকাদাৰসকলে উপস্থিত থাকে। আজি বিশ্ব স্বাস্থ্য দিৱস। এই দিৱস উপলক্ষে বোকাজান AVP ইউনিটৰ উদ্যোগত বোকাজানৰ 2 মাইল LP স্কুলৰ আয়োজন কৰা হয় বিনামূলীয়া চিকিৎসা শিবিৰ। বোকাজান CHC চিকিৎসক ডাক্তৰ ৰুম্পী চাহুৰ নেতৃত্বত ANM তথা কাৰিকৰী এটা দলে এই চিকিৎসা শিবিৰত অংশ লয় আৰু শিবিৰলৈ অহা প্ৰায় 2 শতাধিক বিভিন্ন বয়সৰ লোকসকলৰ স্বাস্থ্য পৰীক্ষা কৰাৰ লগতে প্ৰয়োজনীয় ঔষধ বিতৰণ কৰে। আজি বিশ্ব স্বাস্থ্য দিৱস। এই দিৱস উপলক্ষে বোকাজান AVPP ইউনিটৰ উদ্যোগত বোকাজান 2 মাইল LP স্কুলত আয়োজন কৰা হয় বিনামূলীয়া চিকিৎসা শিবিৰ। বোকাজান CHCৰ চিকিৎসক ডাক্তৰ ৰুমি চাহুৰ নেতৃত্বত ANM তথা কাৰিকৰী এটা দলে এই চিকিৎসা শিবিৰ অংশ লয় আৰু শিবিৰলৈ অহা প্ৰায় 2 শতাধিক বিভিন্ন বয়সৰ লোকসকলৰ স্বাস্থ্য পৰীক্ষা কৰাৰ লগতে প্ৰয়োজনীয় ঔষধ বিতৰণ কৰে। অনুষ্ঠানত বিশেষভাৱে যোগদান কৰা চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াৰ ভাষণত ABVP ইউনিটে লোৱা এই ধৰণৰ উদ্যোগত ভূয়সী প্ৰশংসা কৰি স্থানীয় ৰাইজে এই ধৰণৰ বিনামূলীয়া চিকিৎসা শিবিৰে কৰা উপকাৰৰ শলাগ লয়। উল্লেখ্য, অনুষ্ঠানত ABVP ইউনিটৰ সভাপতি ধ্ৰুৱ ৰাজ শৰ্মা, ৰোহন পাংগেনী প্ৰমুখ্য কেইবাগৰাকী কৰ্মকৰ্তাসকল উপস্থিত থাকে। আনন্দ তেৰাঙৰ ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। আজি অসমীয়া প্ৰাইম টাইম বাতৰি ইমানতে সামৰিছো। ধন্যবাদ।